Katok édé Sunjuti bí raiko yadak zoom sok. Édé kangkané kangkané mímbíré katok sene sene ma sena ma. Kangkané. Doppom sudak bulum, mépom mépodop dodung ngolum dobbai ma. Ngolu alagém sémpé ríksudung katok. Sunjuti sémpé katok, sémop dola édíko ba juyé son aru. Ana metku iyébo. Gol. Gol, gol, gol. Hello everyone and welcome to my YouTube channel. Ngo Sunjuti Kutum bí ngo YouTube channel so appíng Mising réngam kumríksudung. Odokké silo appíngé kindak je dobur, je dékko aragom sim 15 tarik dédílo bama ji dé okka dobur mimang, édémpila silo 15 tarik odokké dobur ikol gídang, ngolu hing gídang, ngolu katak dobur, odokké raijé dobur démnam dém sin ajouko, mane tol tak, nolu kapotok, odokké ngo silo okkokom léngkan nadak ji, léngkanyé last skip mapé kabi. Kadang ngoluk bírmé ekjon ko lagile ka ekjon ko gídak attaré rasi bomna gídak. Karon jar jar jugarém lagidak tu ei ukum no imang. Édémpila appí jugarém bompara édémpi bomabla gídak bona. Uli dekko bélé ngoluk abu dé. Uli ilung ngoluk kéré. Odokké édík léngkan nadak ji ngo léngkanyéna sesta yé last do skip mapé kaldo bilang. Odokké ngolukké proti bosore jetok 15 tarik do kapila dobur puja sém idan émyémílo, ari kísíng ikolo gídak dora puk porua pahi pata kesu kumoti appíngém moképénampé idak édémpila Donyi Polo mé lokki ma bulum kumpa sunam isapé sé dobur puja sém ngolukké tato yayok din dokké bong igébo lagitak. Odokké supak édé poro apong aika apong katok, odokké oying ogém sin bomna gíta dali piyas édé mépé okai okai ém jal kirnam légapé, édé kato nekung oying jabor kumurang ém bulum sin bomna gíta. Odokké katíl dudo nolu video dém skip mapé end pé édé porok dé kato. Sé supak jal dém kirík takbong kato usala dubong, kekon dé hin iktangko, kekon sé iktangko bojék kamabong aibong. Odokké édé kato élé dekko tani hin tettakla dong. Miné méjeng kídí dé. Supak jal dé obokabong édé kato bitakbong édé. Doporang ne. Ao iya. Dopora. Apo bimane no? Ngo hin apo tíma émpila. Few moments later. So guys, supak ngolu ako kedi dokokul gítakbong mane ei dobur émyémílo ajou rokkébong ei ngolu dosa sul gítak émnam démpé kedi ém boriyan jegalo dokol gítak. Odokké okkokom bomtan nolum léngkanyé kato. Kedi é dekko, odokké dalo mírsí. Sé seni ém sin bomta. Odokké sém nonnagel dona panana. Édé ajon arum dekko dung. Sé ngoluké supak kedi dém noddubong kato, nodam yébong ajouko dubong, dokané yébong kato, dokan odak, nolu dobur diném mane ei kedi ém dodagné domané appíng comment no jonailang. Supak aikabong édé ngolu dodubong kato. Doporang ne? Sé yonta ga? Sunjuti. Noluka? Kinmang. Uttor dé kinmang. Danger ko dopora. Kinmang. Ngo amin kinda. Odokké édé angub léta. Seni kokki yonnam na jogo. Katok édé Sunjuti bí raikoyadak jum sok. Élé kangkané kangkané mímbíré katok séné sénémé sénamé. Kangkané. Doppom sudak bulum, mépom mépodop dodung ngolum dobbai ma. Ngolu alak sémpé ríksudung katok. Sunjuti sémpé katok, sémop dola édíko ba juyé son aru. Ana metku iyébo. Gol. Gol, gol, gol. So, édé katok konang kídí sé hin, hin doting, doting. Kedi donam dé doppo ragai odokké pítoimang. Odokké video sé maipé kamílo like, share and subscribe. Odokké ainé aimang ko comment. Bye bye.